¡Listo! Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de Ronnie GM. ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Y pues aquí estoy con un amigo llamado Dave, que vamos a colaborar. Ya hicimos un video, pero a él no le funcionó, se grabó otra cosa. Y entonces pues espero que estén muy bien. Así que saluda Dave, saluda. Bueno, hola chicos, ¿cómo están? Hoy les traigo un nuevo video. Hoy estaremos colaborando con Ronald, que sería el canal de El Sukuna GM, el papo misterioso, colaborando por primera vez que le diga. Bueno, pues hoy vamos a colaborar en un video genial de 99 noches en el bosque. No es que seamos principiantes ni que nos hayamos acabado de enterar del juego, sino que nos gusta el juego y pues es muy divertido, la verdad. Es bueno para jugar con amigos y con familia, pues. Bueno, pues vamos a estar acá jugando bien chido, así como les dije, y le hice una mis papos. Entonces vamos a darle, vamos con el video. ¡Ay, qué lag! Ay, pobrecito. Bueno, pues vamos a empezar talando la madera, papus. Claro. Empezamos a talar la madera. Obvio, la madera es lo principal que se debe hacer. Exacto. Todos lo saben. ¿Ah? Vamos a ir a salvar el niño, el primer niño. Bueno, yo voy a ir a salvar el niño. Voy a explorar. Bueno, Ronald, tú quédate ahí en la fogata o exploras conmigo. O bueno, exploras conmigo, que otra parte hay. Bueno, pues estos días hemos estado ahí jugando 99 noches en el bosque y pues bastantes cosas interesantes que contar, la verdad, sobre el juego. Sí. Y sobre otras cosas. Y pues bueno, espero que les entretenga. Gameplay narrado. Güey, déjame hablar. Espero que disfruten. Ahí debo hablar a mi compañero. Espero que les entretenga. Y pues que estén bien, que lo estén viendo, no sé a qué hora, pero que estén bien. Y que les guste nuestros grandes videos que estamos haciendo. Bueno, esta colaboración se trata de generalmente para hacer buen contenido para ustedes, ya que Papo Misterioso, a Trunks, o más conocido como el Papo Misterioso, le gusta colaborar, bueno, al Ron también le gusta colaborar, a todos nos gusta colaborar, ¿saben? Bueno, pues ahora sí, vamos a empezar con el gameplay. Ayuda. Uy, no, Bueno, me pasé. Voy a seguir acá. Abre puerta. ¿Qué es esto? Un revólver. Bueno, me lo quedo. Eso, y es suertudo. No, es que había un almacén. Ay, Dios mío, qué mala suerte. Ronald, tienes que encargarte de este cultista. ¿Cómo que hay cultistas? Conseguí una pata de conejo, ¿tú necesitas? No, neta, necesitamos un mapa, güey, no mames. Una burger, sala, burger, no mames, Ronald. Te saqueaste todo eso tú solito. ¿Qué? La noche se acerca. Bolso recolecta acá, Ronald, recolecta acá que estoy talando buena madera. Espera, que yo voy a ir a... Ah, bueno, cierto. Tú tienes un saco normal y yo tengo un saco bueno. De verdad. Real y muy genial. Soy de verdad. Causa de verdad. Soy de verdad muy viola y muy genial. No, pues yo me sé la original. Y vamos a una cosa de ilusión sideral. Toca darle... ¡Ay! ¿Qué pasó, Ronald? ¿Algo que necesites saber? No necesito nada, es que me estoy complicando yo solo poniendo árboles. Este es el bonito. Este es un poder distinto. Ojos plateados, cabello brillante. ¿Cómo que está cerca del... Ah, bueno. Listo. Ahí está el ciervo. Vete.
moriste, siervo! Nadie te quiere, todos te odian, siervo. No mames. Apenas iniciamos el día 1 y ya me voy a morir. ¿Qué más? ¡Solo corre! ¡Solo corre! Genial, de verdad, sí, de verdad. Bueno, acá estoy. Voy a tragar una zanahoria. Uf, qué rico. Voy a poner una linterna. Un buen... Ronald. ¿Qué pasó? Un buen... Te van a Un buen papu va a traerle su linterna a otro papu. Porque los papus son buenos. Y eso es lo que hace un papu. Darle cosas al otro papu. Ese papu debe ser historia, mano. Qué buen papu. Hay fresas en el mapa. Soy de verdad, de ánimo genial. Mira, toma esta linterna. Soy de verdad, soy de verdad, de ánimo genial. Bueno. Güey, acá hay 2 patas. Acá hay 2 patas de conejo. ¿Para qué vas a recolectar más? Güey, yo no tengo patas de conejo, güey. Acá hay otra. Acá hay otra, güey. Eso, allá voy. Bueno, yo me voy a comprar una hacha buena porque ni modo de que me vaya a comprar una linterna. Listo. Ah, y también te dejo una linterna con la pata de conejo acá. Entonces, uy, este lobito se ve crack. Venga, Acá tenemos carbón. qué suertudo soy, qué suertudo soy el pinche Watt. Uf, soy el Watt. ¿Por qué? Tengo piel de lobo. Yo quiero una. Esa vamos a hacer un show fidera. Sala burger, bro. Me voy a morir, bro. Sala burger. Corre. Corre para sacar tus asociaciones. Ok, voy a seguir recolectando esto. Bro, me voy a morir. Bro, me voy a morir. Bro, nada, ya me morí. ¿Te moriste? Ya me tiraron. Bueno, ya me había No, asustado. ¿eh? ¡Yo puedo! No mames. ¡Una piel de lobo! Soy suertudo. Bueno, quién sabe cómo le digan en otros países a las fresas. Acá en Colombia les decimos fresas. Ay, no mames, ya me sé qué pendejo. En todos los países se dice fresa. No sé, güey, no sé. ¡Muchas fresas! Piel de lobo, piel de muy genial. Lanza. Necesito comida. Ya tengo lanza, así que yo soy Dave. Yo soy el que me encargo de la comida, ¿ok? Tú rescata a los niños. Ok, voy contra lobitos. Pero yo rescato a los niños. Vale. Y si quieres también te ayudo con... Cuidado. Ronoto, ten cuidado, Ronoto. Uy, bueno, pues empezamos bien la partida, prácticamente, ya que pues esta partida está siendo muy fácil, la verdad. La gente que sabe, y la que no, igualmente tiene conocimiento. Bueno, pues acá estamos tratando aquí todo random. Por suerte alcancé a cambiar una piel de lo bien chida. Ahora necesitamos un revólver. Y listo. Voy a mejorar. Dios mío. Perfecto. ¡A la bestia! Recolectar esto porque ahora tenemos todo esto. ¡Rápido! ¡Uy! A la bestia. Creo que una linterna sería bueno y yo tengo una linterna, por eso, y eso es bueno. Ok, chicos. Esto es uno de mis planes. No me voy a lanzar, obvio. ¡No! Ten cuidado. Voy a ver de qué parte del mapa estás. No mames, Ronald, ¿qué haces allá?
Ok. Rono todo y vea la realidad. Solo queda un lobo, ven. Yo no quería rescatar a los niños, sino que eso también me iba a dar comida. ¡Uy, no! ¡Un lobo se sube acá! ¡Oh! Recoge toda la comida, güey. Recoge toda la comida. Bueno, yo recojo la comida. Tú tranquilo. Sobreviviendo a su cuna. Sobreviviendo a su cuna. En efecto, sí. Paco, eso dice, hola. Hola. ¡Ay, qué lag! ¡Ay, qué lag! Solo quedaba un lobo y me había matado a todos los lobos que estaban... ¡Ay, qué lag! ¿Por qué tengo esta sola? No sé, pero voy a abrir este cofre. Una linterna, no la necesito. Tengo comida, tengo mucha comida para mantenerlos por una... Hay un lobo que está persiguiendo esa ya. Tengo mucha comida, tengo demasiada comida para mantenernos una semana a salvo. Una semana son 7 días. O creo que para más días, la verdad. Las veo. Explorador del explorador. Voy a recolectar frutos. También tenemos que comer frutos, no todos. Ronald, ayuda. Ronald, bro, ayuda. ¿Qué pasó? Ronald, bro, ayuda. Ronald. ¿Dónde estás? No mames, un lobo. No, me morí. No, por no ir. Tamare. Tengo que ir al lugar donde está Dave. Me toca ir al lugar donde está Dave. No lo puedo dejar. A ver el mapa, ¿dónde está? ¿Qué haces allá, güey? Explorando. Sí, con razón. Te morí. Me dio hambre. Buenas, me morí. No vengas por mí, güey, ven por mí hasta que San Juan de Oro. Pam, La pam. verdad, pero no, y que ya casi se hace noche. Pam, param, pam. Para, pam, param, bam. Para, pam, param, bam. Bam, para, bam. Bam, param, bam. Sobre el clima, lo que estoy muerto, tengo una idea. Bam, param, bam. Completa. ¡No! ¡Ese Ronald! ¡No! ¡No! ¡Maldita animación! ¡Corre! ¡Corre, güey! ¡Corre! Bro, tienes que correr, bro. Tienes que correr a la base, no, de verdad. Bro, corre, pendejo, la base, güey. ¡Tengo hambre! ¿Qué haces recorriendo todo el pinche mapa, güey? Mira hasta dónde llegaste. ¡No! ¡No! Vamos de nuevo. Necesitaba comer o si no me moría de hambre. Lo siento. Tranquilo. De cualquier forma me iba a morir o de hambre o por los lobos. No había. Todo el destino es la muerte. Ay, me falta algo. Ya voy a explorar. Desde la Burger Impel Down de One Piece ni se atrevió a tanto saltar.
Perdón de One Piece se atrevió tanto, bro. ¿Qué pasó? No sabe, de verdad, joder la madre que se me cae. Pero, bueno, mi gente. Bueno, mi gente. Bueno. Vamos a hacer esto. ¡Soy un monstruo! Nah, no nos sirvió ni pa' caca. Nah, no sirvió. ¿Qué pasó, gata? ¿Qué pasó, gata? Oh no, hermano, estoy rodeado por lobos. Pero yo soy... Ya te salgo. No, güey, tranquilo, solo hay un lobo. Seguro que si lo subimos a este internet nos van a shipear. ¿Qué? Yo creo que la gente en internet es así de mala. No nos chipearían nunca, güey. No seas enfermo. La gente es así, la gente de internet es mala y tú lo sabes. Tú sabes que cuando aparece un personaje con otros 5 segundos en la pantalla y empiezan a decir cosas. Loco, ¿te acuerdas, loco? Como bonitos los flex, por ejemplo. No, ese chipeo casi nadie lo dice. O como que no. Madre. Fuego alcanzado al 100. Además no está tan bueno el chipeo. Mis zapaticos bien bonitos, mis zapaticos bien feos. Vámonos. Llevamos tanto tiempo acá y no hemos conseguido ni... Con un flow ando, explorando con un flow violento. Necesitamos pie de conejo, necesitamos piecito de conejo. Diablo. Ojo con lo que dices, ojo con lo que dices, ojo con lo que tuviste, loco. ¿Qué? Ojito, pie de conejo, eso es del demonio. No, mentira. Eso es el demonio, bro. No es del demonio, yo voy a seguir. Depende de lo niño pendejiño. Voy a buscar más pie de conejo. Tienes pata de conejito. Tengo una, pero la única que tengo es para mí. Yo te estoy buscando una. Quieto, bro. Ayuda, bro. ¿Qué pasó? No me ya. Severo. No pasó nada. Soy bien malo persiguiendo a conejos. Conejos. Causando el XD de los años 1600. Dale. Pie de conejo, please. Please, I need you, Cecil, I need you. Toma. Ay. No, pero no mames, que tienes comida. No hay nada de comida. No mames. ¿Qué es esto? Este es el banco. Estoy en el banco. Estoy en el banco y voy a... Nada, pensé que el cofre sería de oro. Como que de oro, luego de que es el cofre. Güey, ¿te acuerdas? ¿Tú no te acuerdas la otra vez que nos apareció un cofre de oro jugando 99 noches? Me apareció el cofre de diamante, güey. A mí me apareció el cofre de diamante, güey. No, era cofre de oro. Digo, de rubí. A mí me apareció fue cofre de rubí, güey.
Ah, pues a mí me apareció fue el de oro. Pi, pi, pi. Y me dio algo para cazar más fácil. Te dio un pinche saco. No. Me dio fue como que un francotirador. Necesito comida. Me voy a morir si no tengo comida. No, y no tengo comida. Por favor. Sí, sí tengo. Ñam, ñam, ñam. Vamos. ¿Conseguiste un pie de conejo o algo? Sí, espera, papus, pero es que alguien estaba tocando la puerta. Ah, ya, ya, ya. ¡Rápido! ¡Toma! Toma, toma. Necesito un pie de conejo. Ayuda. A ver. Yo desperdicié el único que tenía en una chapa. Bueno, no lo desperdicié. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Estoy ganando 35 menos. Estoy ganando 35 menos. 35 menos. Vamos que me voy a la primera, no mames. Nah, bro, ya no alcanzo, ya no alcanzo. Tú puedes, güey, yo te ayudo. No alcanzo, ya no alcanzo, ya 16 segundos no va eso. Ya alcancé, sí se alcanza, sí se puede, sí se puede, sí Dale, se puede, sí Dave, se puede. tú puedes, tú puedes. Lo logré, uf, qué buen pie. Por fin. Me dieron esto que es mejor para la cacería. Bro, ¿dónde piñas, bro? Es que te pasas. El cofre era normal, pero yo creo que tenía más suerte. Bueno, voy a mimir. Voy a ir a mi cofre. Ten cuidado. Ay, bro. Ay, sí, aquí. Ay, tengo hambre. Uy, es mejor conseguir una lanza de una vez porque la lanza me sirve para la cacería demasiado. No mames, ya se me olvidó que no había explorado. Pero yo tengo que conseguir Scooby. Yo tengo que conseguir es lanza para conseguir la carne. ¡A la burger! Ronald, si no consigo comida moriré. No, me estoy muriendo de hambre. Bro, tienes comida. Bro, tienes comida ya. Bro, tienes Ah, comida hay varios muslos. Ayuda. Ya me morí. Tamare. No. No te reinicies, güey. Yo ahí tengo un mensaje, ya se me había olvidado hacer un mensaje. Ni modo de que me vaya a reiniciar, güey. Bueno, ya voy, espérame. Pero no tengo nada, no tengo ningún enemigo cerca, pero tengo vendaje, bro, tranquilo. Ya sé, sino que ya voy, es que estaba picando. Uy, parece que me están llamando. No sé, no, era mentira. Diablo. Ahí te voy a revivir, tranquilo. Te revivo. Ya te reviví. Listo. Mancha. Uy, me voy a morir de hambre. Manchas. Uy. Necesito conseguir comida rápido. Con estos números la fogata al máximo. Con un tiro en la cabeza se mueren los lobos. Somos la fogata al máximo.
A ver, No, bro, ¿qué pasó? creo que acá se puede entrar. Creo que acá se puede entrar. No, no se puede entrar. ¿Qué será esto? Tú tranquilo. Diablo. Oh, no, hermano. Y en el momento que se está grabando esto está el partido de Noruega. Noruega, ¿cómo era que se llamaba? Noruega Brasil. Espero que con ansias y espero que ganen. Bueno, igualmente alguno tiene que ganar que perder. Ronald, tengo algo que te va a costar la vida. ¿Qué cosas? Un combustible. ¿Tienes un combustible? Obvio. ¿Y qué? ¿Y qué pasa que tengas un pinche combustible? Paso por ¡Ay, qué lag! Yo corro, claro que yo corro. Yo voy a correr. ¡Ay, qué lag! Yo voy a correr. Corro. Listo. Me están persiguiendo 17 lobos. Pero no me pasó nada. ¿Por qué corréis? Ganaste, Cabo Verde. ¿Cabo Verde? ¡Cabo Verde! Güey. Ah, vino esto de alienígenas. ¿Te acuerdas la vez que estábamos jugando acá y nos íbamos a pasar, pero vino el ciervo? Un alienígena me estaba disparando ahorita, pinche alienígena. Güey, si consigues una batería, pues ya sabes dónde ponerla. No, espera, voy a explorar a lo random. Voy a matar a este alienígena con mi revólver. ¿Por qué los alienígenas? ¿Por qué los alienígenas mueren más rápido con nuestras armas? Ronald, ayúdame a matar a esos pinches alienígenas. ¿Dónde estás? Pon algo. Estoy re lejos de acá. Ahí voy. Yo corro, claro que me corro. Ay, me corro, claro que me corro. Eso no es un cinturón. No, estoy corriendo, pues. Corre. ¡A la bestia, no! ¡El ciervo! ¡Ciervo, no, ciervo! No me persigue todo lo que yo estuve allá afuera. No vas a poder venir contra mí, ciervo. ¡Toma! ¡Ay, no mames! Vamos a... Vamos a subir la fogata. ¿Qué? Ay, vamos a subir la fogata, güey. Tenemos que subir la fogata rápido. Bro, güey. bro, acá hay madera. Bro, acá hay madera. Ah, bueno. Ya Bro, hay. la fogata ganas de subirse. ¡No! No sabes cuánto he sacrificado para poner esos árboles. Bro, le falta uno. Rápido, bro, tú puedes. Dale, bro, ven. Dale. Tú puedes. Hueso. Tenemos que encontrar baterías o varias cosas ya. Viva el bicho. Viva el bicho. Viva el bicho. Digo, viva el bicho, el bicho. No el bicho, el bicho. El bicho, no mames. Voy a escanear, a ver. Partida. Carga de partida. Creo que donde va a casa. Vamos a por un cañoncito, la cita. Espérame, güey, yo voy.
Arma de rayo. Volví. A ver qué me va a dar. Quiero una batería. Bro, si te hago una espada alienígena, me la... No, yo la quiero para cazar. Me dio la Exogun. ¿Qué te digo? La Exogun. Fantasma. Uy, vamos allá, vamos allá. Uy, necesito comer. Güey, es mejor que le dispares con nuestras armas porque con las armas de ellos no se hacen casi daño. ¡Toma! Listo. Solo me queda una balita en el francotirador. No está usando el sombro. Ah, mira, acá está una batería, qué bien. Tu F, Ronald, tu F. Por eso fue que ganamos. Porque tu F. Tu F. Tu F. ¡Diablo! Nah, pero me dio solo chatarra, nah. Pero esta chatarra sí nos da chatarra. ¡Qué rica chatarra! Quiero ir donde más alienígenas. Yo también. Pero, kit médico, lo que nos faltaba. Oh my god, un cofre como que casi de oro. Voy a abrirlo. ¡No! ¡Por favor! ¡Tamare! Los lobos alfa son... No, güey, me persiguen el pinche lobo alfa. ¡Tamare! ¡Mi linterna! Me estoy muriendo de... Nah. Yo me estoy muriendo, amigo. Güey, revíveme rápido con tu botiquín. No respeto. ¡Ay, no mames! Pero tengo que subirme la vida. Iba tan bien, pero a la vez tan mal. Tamare. Bro, casi me muero. Casi me muero, güey. No, pero no se vale, güey. Ya casi. Ah, no mames. No lo voy a hacer. Llevamos como que 30 minutos de video y estamos en el día 6. No. Es que recuerda que nos mataron, bro. Sí. Tamare. Ay, vamos, por favor. ¿Y por qué no ha salido el gato? A la bestia. ¿Por qué no ha salido el gato? Revíveme, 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 revíveme. Estoy acá, bro, estoy acá. Espérate que estoy corriendo. Día 7, día 8 y día 9. Luego tenemos que meter a los pinches cultistas. Que los cultistas están allá. Obvio. Sí, no me siento a llover. Habla más duro. Bro, pues no mames, y empieza a llover. Bro, ayuda. Bro, ayuda. No, ese hijo de pinche chocolate. Tamare. No me queda nada de ella. Pinche lobo me está persiguiendo. Este man me está llame. Es un lobo alfa. Tengo que darles a todos. Bro, ya no te que reír y el tema. Como que no utilizaste el botiquín. Me tocó. Resistías. Y tengo que matar a los pinches cultistas estos. Ay, por fin. Ay, comía. Bro, casi me muero de hambre. Bro, espera.
Cuéntales a tus suscriptores, güey, mientras yo te revivo, güey, porque literalmente, brocas, me muero. Literal. Pues no sé qué contar, la verdad. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Pero hay que seguir aquí. Hay que seguir aquí. Estoy muertito y ha llegado el de las pieles y yo tenía una piel de lobo que me servía para una lanza. Yo creo que es una de las mejores y peores partidas que he tenido. Dale, no, Tamare. ¡Ay, ahí viene! ¡Pau, pau, pau! ¡Pau, pau, Power Ranger! Nada, yo... Abre cualquier cofre, abre el cofre de oro, abre ese cofre, abre. El cofre... ¡Vamos! Te persiguen, pinche lobo. Ah, bueno. Vamos, vamos. ¡Sí, sí! Bue. ¡Sí! Turu, tu, turu, turu, tu. Y voy a abrir acá, voy a abrir acá. Acá no hay un cofre. ¿Qué es esto? Vamos. ¿Qué güey, toca dar una... Porque está la cabra. Sí, güey, porque creo que no. Es que ya sé por qué. ¿Por qué? Ayúdate de mí. Ayudo. Güey, mira... Diablo. Ya ves. Vete. Ayúdame. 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 Güey, mira. Tengo un rifle para ti. Tengo un rifle para ti. Tengo un rifle. ¿Ya tienes un rifle? Sí. Bueno. Voy a agarrar esta caña. Voy a agarrar esta caña para pescar. Tiene una obsesión contigo. Ay, no mames. Listo, ya se va a volver de día. Papulovi, cabra ahí. Voy a abrir también este cofrecito. Ay, no, porque no se ha ido. Yo sí dije, bro, es inmune a la luz solar. Todavía no sé, ya se fue. X, de hecho, sí hacía. Cero. Día 10. Oye, esto me va a servir para acá. Paso. Argentino. Güey. Voy a entrar a una parte. Pero ¡No! hay que mejorar el campamento porque sabes que me salió. ¿Qué? Ay, bro, tengo un cuerpo de cuero para ti. Espérate, güey, que ando con un lobo alfa. Tamare, pinche lobo. Ya voy a salvarte, brother. Güey, es que justo tengo un alien. Y el alien, este alien me va a servir. Este alien me va a servir como que para... Como piñas de allá arriba. Mira. Ahí está el alien. Ven, bro. Ahora subamos. Ven, no entres. Yo voy a entrar. Ah, no, nos dio fue un cofre y una pila. Bueno, ya vieron. Ya acá está la pila. Bro, agarrar en la casa está tu. Oh my god, y otro cofre. Ah, y también está el cuero. Sí, te aparece un saco de verdad. ¿Por qué? Si yo tengo que recolectar con mi otro rifle. ¡Ta madre! Uy, bro, con la suerte. Güey, yo solo quiero una lanza o esa espadita que tú tienes.
Hostia. ¿A dónde nos estamos yendo? Eso me pasa por burlarme. Ostras, que dijiste, ostras, enfrente de todo el público. ¿Y qué pasa? No es una grosería grosera, ultra mega grosera. Una niña, bro. Voy a salvar la segunda niña. Yo también. No, pero... Ya me morí. Corre, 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 corre. Ay, qué mal gameplay. Literal. Ay, bro, No. está muy bueno este gameplay, bro. ¿De qué hablan? ¿Verdad, suscriptores? Díganos en los comentarios qué más juegos podríamos jugar. Sí, díganos. Pero que sean de Roblox. Como Minecraft, digo, no mames. Ay. Bueno, Para chicos. la partida. Bueno, chicos, chiquitos. Nos vemos hasta la próxima. Espero que les haya gustado este video. ¿Cómo? Así que nos vamos. Chao.